Jangan galak ngomong babi kau, babi kau, babi kau, anjing kau, kato mama aku, itu tu dak boleh. Kagek ini, kagek balik ke kau tu lah, kato emak aku. Terus aku takut nian, kawan, jadi aku tu sering ngomong mak itu. Jadi yo aku ketakutan. Yo janganlah, memang betul, jangan ngomong babi kau, anjing. Itu tu dak boleh. Memang itu jelek nian omongan cak itu tu. Jadi sudah banyak yang sudah ngomong ke, bukan mama aku bae, bapak aku jugo, bibi aku jugo, cak itu. Aku tu pernah dak sengajo tu omong model mak itu tu. Yo, karena sudah terbiaso, babi kau, anjing kau, bentar-bentar mak itu, aku keno marah jadinyo. Paham lah kalu mama aku marah itu, uish, ngeri, melitas ke kuping, keno cubit, ngeri kalu dio sudah marah itu, nian lah. Jadi kawan-kawan, semenjak itu aku dak galak lagi ngomong babi kau, anjing kau. Kagek kato mama aku itu, itu jadi mirip cak aku tu lah kagek. Jadi cak babi tu lah, cak anjing tu lah. Jadi pernah ya kawan-kawan, aku tu tesilap ngomong gara-gara yo itu kebiasaan itu jugo. Yo itulah, karena aku ngomong cak itu, aku tu ngeri nian. Tu habis tu aku bekaco, kawan-kawan, takut aku jadi babi, takut aku jadi anjing gara omongan cak itu. Kaco, ku jingoki, ruponyo, ai, mirip nian aku babi. Ngeri, kawan-kawan. Apo aku jadi babi?